ciatin, tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Zingsang phalvak tungin Topa, na hoihna nong musak hi. Lungsim siangtho hong guan inla, na deih bang nungta ding hi. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Singlamteh tung nong thuakna in kei a ding ka mawhmaina, kong siat thilphi nong thuakna in kei a ding tawntung nunna. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong siansuah kik in Topa aw. Siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Tun lungmuang ta in Topa aw, nang in na telsiam ta in. Bangbang a piang zong Topa aw, nang tung lungdam hong ko hi. Hong siansuah kik in Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Hong siansuah kik in Topa, na deih bang hong sem theisak in. Amen. Lampi ah hong kha in lam hong, hong siansuah kik in Topa aw. Amen. Topa aw, na deih bang hong sem theisak in. Tawntung nuntakna lampi ah hong kha in lam hong lak in. Halleluiah, Pasian na tungah kong ki-ap uh hi. Nangman Topa Pasian tuni nangmah kong bia ung hi, nangmah kong pahtawi ung hi. Nangmah deihzia hong hisak in Topa, nangmah hong lungdamsak na tate hong hisak ngiat ta in. Kong biakpiakna uh, kong pahtawina, kong phatna uh, na minthanna, na vangliatna hi ngiat ta hen ci-in Jesu min lianpen thu suangin thungenin kong ki-ap hi hang leng kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. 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 Pasian deih banga a pia nuam vive hi hang. Halleluiah. Pasian a lungkimsak nuam vive hi hang. Tua manin ah i omna tek panin ah masa ding to masa ing cing zawn nuam ing. I khete tawh ding masa pua cing hi hang. Pasian in i ciang puak buang a, Pasian in i ciang tun buang a, i khun san Pasian pia mawk lo hi hang. I om mi det san Pasian pia lo hi hang. A hangin eite biak Pasian in, Pa Pasian in nungta hi. Halleluiah. Hong tanpa hi ing hi, hong gumpa hi ing hi. A vanglian Pasian hi, a nungta tawntung Pasian hi. Amen. Tu Pasian pahtawi khawm ziahziah ing. Amen. Khut beng ziahziah ing maw, dong pina. Woo! Halleluiah. Vekpi khut beng ziahziah, khut deih khempeuh tawh Topa min pahtawi ing. Amen. kha hong kum ci thei hi. A si ka mawhna sapsu ka um hi. Ka um hi. Amen. Ka zumna teng lakhia zo, ama min tawh ka dam zo, ka um hi. Ka um hi. Zona langkhai ding, oh, oh. Hankuk pan Topa tho zo, hong dampa hi. Hey, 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 hong dampa hi. Hong dampa hi. Hong dampa hi. Ka kha kum ci thei zo, amen. Ka kha hong kum ci thei hi. A si ka mawhna sapsu ka um hi. Ka um hi. Ka zumna teng lakhia zo, ama min tawh ka dam zo, ka um hi. Ka um hi. Amen. Zona langkhai ding, oh, oh. Hankuk pan Topa tho zo, hong dampa hi. Hong dampa hi. Hong dampa hi. Hong dampa, hong dampa hi. Hey, hong dampa hi. Hey, hey, hong dampa hi. Hong dampa hi. Hong dampa hi. Ka van kik teng pei zo, nang tawh tho khawm ni. Hih mual sangpi tungah ngam hi, i kumpi ka bei hi. Hong dampa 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 hi. Hong dampa, hong dampa hi. Hong dampa hi. Hong dampa hi. Amen. Khut beng se, a nungta se, khut beng dan pa ton se. Amen. Amen. Halleluiah. Pasian nungta le den gualzawhna ngah hi hang. Amen. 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 Kei ka gualzo hi ci Topa in phatna la sa zia ding. Amen. I lungkhamna khempeuh, i lungsimna khempeuh lakkhiasak Pasian Topa in pahtawi zia ding. Amen. Dana hong laupi, na khua hong vak hi. Keu gaw Sener gama thupha gual hong suk hi. Ka tana lamna tawh lungheisak hi. Ka dana, hey, na lungheisak hi. Na khut tawh dong lamto. Na khut tawh dong lamto. Sang zo mun nong tung hi. Nang kong phatna aw hi, i mual kuan teng thawn hi. Ka dana lamna tawh lungheisak hi. Ka dana lamna lungheisak hi. Na khut tawh dong lamto. Na khut tawh dong lamto. Sang zo mun nong tung hi. Nang kong phatna aw hi, i mual kuan teng thawn hi. Ka dana lamna tawh lungheisak hi. Ka dana lamna lungheisak hi. Amen. I gualzawhna hi bang hi. Amen. Pasian min phatna tawh gualzo tate hi. Lamna ciatna tawh gualzo Pasian tate hi. Amen. I gualzo ta hi bang hi. I gualzo ta hi bang hi. Yeah. I gualzo ta hi bang hi. I gualzo ta hi bang hi. I gualzo ta hi bang hi. I gualzo ta, i gualzo ta hi bang hi. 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 Na dong nong deihsak e. Ka dahna. Na nong deihsak ka dahna. Ka dahna. Na dong nong deihsak e. Ka dahna. Na nong deihsak e. Amen. Amen. Halleluiah. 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 I dahna i kahna khempeuh lamna denna tawh hong hihsakna man pia hi. Tunin hong dampa hi hi. Cin ei din awngin lamin i om thin hangin Pasian i man pia hi. Eite kumpipa, eite mawhna tangin singlamteh tung hong si singlamteh. I mawhnate a mai nangin Pasian in singlamteh tung a si nang thuk hi. Ka mawh mai zong nang hong kipak pai mah ni. Hong kisai zong bawlsia nong thuak mah. Kei ka nungta hi, na kha ka suk. Sina pa nong thukik hi. Ka mawh mai zong na hong kipak pai mah ni. Hong kisang zong bawlsia nong thuak mah. Kei ka nungta hi, na kha ka suk teng hi. Sina pa nong thukik mah ni. Amen. Lamdang lua hi, nong itna in. Na kumpipa kei tang hong si. Oh, halleluiah. Lamdang itna hi thu mah hi. Nong sepsak nang ka lungdamna sepna peuh ah kong liansak hi. Ka mawh mai zong, ka mawh mai zong hong kipak pai mah ni. Hong kisang zong bawlsia nong thuak mah. Amen. Lungciam ngei Topa. Kei ka lungta hi, oh, nangmah bawlsia nong thuak. Kote suahtakna ngah ngah in nangmah hong pia hi ve. Oh, oh. Lamdang lua hi, nong itna in. Ka kumpipa kei tang. Lamdang itna hi thu mah hi. Nong liansak nang ka lungdamna sepna peuh ah kong liansak hi. kei tak hong si. Lamdang in ah hih thu mah hi. Nang liatsakna ka lungdamna, sepna peuh ah kong liatsak hi. Halleluiah Pasian. Vantung leinuai mun khempeuh a bawl Pasian nangmah na hi. Ahi zongin kote tangin Topa nangmah nong si. Kote suahtak nangin nangmah na nuntakna nong kikham hi. Halleluiah Topa, ka nuntakna ka huh khempeuh tawh nangmah phat un. Vantung leinuai ah aw, nuntakna nei khempeuh a piangsak Topa, a nungta Pasian. Sapna teng kicinna, deihna teng kipna, kong biak Pasian, hong cing hong kem thei Topa. I khut siangthote lamto vantung leinuai ah om. Vantung leinuai ah om. I Pasian pahtawi khawm hi. Nuntakna nei khempeuh a piangsak Topa, a nungta Pasian. Sapna teng kicinna, deihna teng kipna, kong biak Pasian, hong cing hong kem thei Topa aw, halleluiah. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat in ka hu a bei mateng. Vantung leinuai ah aw, nuntakna nei khempeuh piangsak Topa, a nungta Pasian. Sapna teng kicinna, deihna teng kipna, kong biak Pasian, hong cing hong kem thei Topa. Amen. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat in ka hu a bei. Oh, ka nunna, amen. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na deihna bang bekin nungta nuam ing Topa aw. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat in ka hu a bei mateng. Oh, ka nunna hong bawl hong nei, hong kem, hong bawl hong lausak Pasian nangmah na hi. Oh, nangmah deih bang nungta nuam ing Topa. Oh, sha la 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 la, sha la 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 la, sha. na theihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den in, ka hu a peuhmah teng. Halleluiah, halleluiah. Sanggam u le naute, Topa ngimna lian hi. Oh, kuama pasian dangte a tokhom nusia in amau a biteng nuntakna pia lo hi. I Pasian a tokhom nusia in ei kiang pai hi, sanggam u le naute. Pasian in ka omna hong kul a om hiam ci-in na lungtang kongkhak kim hi. Pasian na lungtang kongkhak hong ngiat hi. Topa tuni-in nang kei sungah hong tum in ci ngiat in. Amen. Halleluiah, halleluiah. Pasian in nang hong ngai hi. Pasian in nang hong it hi. Halleluiah. Oh, oh, sha la la la, Topa. Oh, kote pawl takpi, kote tung hong pai Pasian. Halleluiah, halleluiah. Amen. Oh, halleluiah, halleluiah. Na kiang suan ing Topa. Oh, halleluiah. Amen. Hai sha la la la, sha to. Oh, amen, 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 amen. Halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Ka nunna hong bawl hong nei Topa nang na hi. Na theihna bang bekin nungta nuam ing Topa. Hong it zaw nuam ing Topa, na khempeuhte sang. Na min hong phat den ing, ka hu a peuhmah teng. Halleluiah. Nangmah hong phat ding a nong bawl na tate in Topa, tuni-in nangmah kong pia uh hi. Nangmah hong lungdamsak ding a nong bawl na tate in tuni-in Topa, hun tomno sungin nangmah kong pia uh hi. Topa, hihte ko siamna hi lo hi. Hihte ko hatna hi lo hi. Nangmah kong up man uh hi Pa, nangmah kong ngaih man uh hi. Kote hong gumpa, kote hong tankhiapa Pasian, nangmah kong pahtawi nop man uh hi. Nangman Topa hihte na ngam zaina i sak ngiat ta in. Halleluiah, ka Siangtho Pasian, nangman tuni-in ah ka hun neih khempeuh hong kithuahpih la, hong kalsuanpih la, lam hong lak ngiat ta in ci-in Jesu a lianpen min siangtho suangin thungenin kong kiapih vanglian kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Tua pen khut beng ziahziah tawh ngei le. Halleluiah. Kal khat tawntung kem Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah Pasian in thupha hong pia in ah, i nuntakna sungah amah hong om in, hong kalsuanpih a, hong ompih ngiat ahih lam tel man Pasian min phat masa hang. Halleluiah. Tuni Pasian kammal hong pulak ding Pasian silapa hong tung lian hi. Hehpihna tawh hong ding inla, mipi lam ngatsak dih uh. Reverend Tuang Khan Kap. Halleluiah. Hong ziahziah. Wow, halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi hang, tuni-in ah kimuh loh zawh nak sawt mahmah in ah, 92 kum pawl in ah ZBC EC paikhawmin ama mawtaw Land Rover tawh Kawlpi pan paikhawmin ah cia le kuan kithuah ngekngek in ah, tuni-in Pasian in thupha hong pia in ah, hih biakinnpi sungah khatvei hong kimu kiksak ahih manin tua Pasian minthanna ngah ta hen. Lungdam ngiat hang. Ei mite lakah Pasian nasem mi masa pawl ahih manin ah, nakpi tan lungdam hi hang cih zong tuni-in ah khatvei pulak nuam hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a masa in ah na gei uate na na nusiat un la, Topa'n thupha hong pia hen ci-in ah kinusiat masa ci-in maw. Topa'n thupha hong pia hen ci-in ah. Suan note zong. Mi siangthote sep theih thupha hi maw, ka hi tua pen maw. Topa'n thupha hong pia hen ci-in na nusiat pen nang mi siangtho na man na sep theih lian pen khat hi mawk hi. Hamphatna pi khat hi. Halleluiah. Tua lo tuni a khatvei nang kikhawm i om kha hia? ZBCM Tulsa pawlpi ah. Na mu le na gei uate om leng gen dih vo guai. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o, den ciang kiap ding. Mungpite, Kimboite innkuan hong kikhawm uh hia? Ei, hong ding dih vo, hong ding dih vo. Ka lai sai. Ei. Pawlpi mawtaw a thak siksek tawh a kidawn hi ei. Ama tuang masa pen hi zen ahi ve. Malay pana pawlpi mawtaw thak liklek tuang dinga hong pai uh hi zen ahi ve. Tuni-ah biakinnpi ZBCM Tulsa pawlpi ah kikhawm dinga hong pai uh hi zen ahi ve. Vanleng golpi hong tuang uh hi mawk lai ve maw. Halleluiah, lungdam mahmah hi hang. Tua lo, lasiamte zong kikhawm hi maw takah. Lasiamte hong ding dih o, lasiamte hong ding lecin mi khempeuh hong thei pah lel ding hi ei. Pa Khual, hong ding sin aw. Lasiam mahmah mawk ahi ve. Phuaksa hi lian. Topa'n thupha hong piaksak hi maw. Tuni-in ah tampi pai kei ning, den ciangin ah Sia Thang Bawi in zong kisam a sak leh maw taw, mel kilahna welcome speech hong bawl lai hen la. Tuni Suantawng a mai hong pai dih o lawm. Halleluiah. Kap Suan Cin, Suantawng, amah zong nungkal sungah hong tung hi-in ah, amah pen Thang Piang i tupa maw. Nin deihtak kiho leng Thang Piang in ah, deihtakin thu gen lecin a tel pawlkhat om ding hi ci. Bang hiam cih leh Kawlpau tel zaw hi ciang a, mate. In, Kawlpau tawh pau phei ni ci leng lah tun lo zel dih cia maw en. Amah nei pau tun men lo, ken Kawlpau tun men lo. Aia kithuah mahmah ding hi zel ve. In Pasian thupha hong pia, cidam takin ah Malay pan tung, tuni-in ah aman zong khensat in ah maw taw, ZBCM Tulsa pawlpi ah hong kiam nuam ing ci ahih manin, pawlpi mi a i sanna in ah i lungkimna i khut taklam lamin amen ci ding hi hang. Amen. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni-in ah na hoihna tawh na tate thupha nong pia. Kote hanciam hang hi lo, nangma thupha kum thak sungah tuni-in a diakin hunpha nong piakna sungah Suantawng, Kap Suan Cin nangman thupha pia in ah, na hoihna nong musak a, na phatna nong musak a, kote tawh nangmah biakhawm ka hih man lungdam na min kong phat uh hi. A beisa nuntakna tampi tak na ompih a, na kalsuanpih a, hih ciang thupha pia in pilna siamnate zong na pia a, Pa Pasian, nangma hoihna tampi na piak khit ciang America hong pai in ah, tuni nuntakna a thak a kipan ding ahih manin nangman thupha hong piaksak ta in. A nuntakna nangman thupha na piak manin ah ngah ding a kilawm khempeuh ngah in, pilnate sinbeh in, siamnate kibehlap in, nuntakna a nuam nuntakna, nangma min tawh Topa Pasian mapai daupai na gualzawhna, cihtheihna, hauhna, phatna, angvanna hong piaksak ta in. Tuni-in Topa amah mah thupha na piak manin ah, hih pawlpi sung panin nang a dingin, pawlpi a dingin, khamangthang matna, mission nasepna, nangma nasepna kihel in ah na mizat ahih nading na khut ah kong ap uh hi. Tuni-in Topa, pawlpi hong zomin nangmah tawh kalsuan khawm ding a khensatnate nangman thupha pia. Na hoihna tawh na kalsuanpih dingin ah lungdam ko-in Jesu min tawh thu ngen kei a pung Pa Pasian aw. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, lungdam ei. Halleluiah. Hun pha ngahsak i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua siapa i thunget sung ahi zongin ah, hih lai ZBCM Tulsa pawlpi ah ka vei khat kikhopna hi a ci om le hehpihtakin na khut ung lam sin vua. Siapa maw? Lungdam ei, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu lo a kikhawmsa vive maw? Hai le nak takpi in ah lungdam. Salom ci-in ah awng ziahziah hi hang. Amen. Tuni-in ah dai i sakpianna, i nasepna pan ah i ngimna, i tawlna teng otna tawh hawlkheng hi hang. Amen. Lungkham mangbanga i nuntakna sungah lungkia i omna teng otna tawh hawlkheng hi hang. Tua ahih manin Salom ci-in ah vei salih bek cing hi hang. Amen. Vei salih na sial ciatciat un la, Salom ci-in ah Topa phatin i vekpi in ah awng ziahziah hi hang. Khat, nih, thum. Salom! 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 Halleluiah. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Halle. Amen. A laisai na siai. Peter masa a lian 5 a neu 6-na, Peter masa a lian 5 a neu 6-na. I vekpi in ah, media atsa om hia, a om mo le lah. Lai Siangtho a kizuisak ziahziah dih tawng maw, kuaman ngah cian lo i hih manin tukum in ah i thubulphuh ahi Peter masa a lian 5 a neu 6-na pen, Peter masa a lian 5 a neu 6-na ngah sawm ngiat dih tawng in ah, media te hong hihsak thei ahih manin ah nak takpi in ah lungdam ei. Peter masa a lian 5 a neu 6, i vekpi in ah, damtakin ah cikhawm ziahziah dih tawng ei. Khat, nih, thum. Peter masa a lian 5 a neu 6. Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khutnuai-ah kiniamkhiatin na om un. Halleluiah. A kiniamkhiat zo, a kilamto hingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tukum i thubulphuh pen kilaptoh kum ahi a. Kilaptoh kumah Topa'n zong, hih lai lian pan i pulak nai lo ahi. Mawtaw a thak sitset i pawlpi mawtaw ing 15 tuanna hi-in ko vanleng kuan panin ah 20 hong tuang khin ta hi ung. Amen. In tampi kita maw, tua ahih manin mawtaw thak tawh Topa'n hong lamto in ah 2015 Ford hi in ah, tu laitakin ah i pawlpi in mawtaw khat nei hang a, tu lai munah pai nang kitangsam, biakinn kikhop nuam a mawtaw hong a senpi lo om leh zong, hih lai-ah i bulletin tungah om ahi phone number tawh hong sam un la hong kizaw ning hi cih, Topa min tawh hong pulak ing in. Mawtaw thak hong pia, ia hi ei, a lai-ah hong suansak bianbian ei. Amen. Oi, na bo leh lian ei. Ei, ia a lai a sung maw. Ei, ia a mai pan hi ei. Ina Topa'n kilaptoh kumah hong lamto takpi in ah mawtaw a hoih pen hong pia ahih manin ah mawtaw hong pia i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Hai le tu in ah a masa in, Mungpite nupa khat zawzaw in Mali pan hong tung uh ahih manin ah, lungdam kohna ahi zong a neih nop le hong nei hen la. Tu khit tak ciangin ah nung nipi dan mah in ah kizekai bawl vet lo ing, Pasian hong pihna lungdam kong ci a tai vetvet in kituh daidai ing in mi nga ciang sam ing hi hang. Phatna la ahi zong, teci khanna ahi zong Topa tung lungdam kohna kituh setset in Topa hoihna pulak in ah, a masa in ah pulak nop om leh Mungpi hong paito hen la maw. Malaysia panin ah hong tung thak uh ahih manin amau in hong pulakna ahi zongin ah pulak nop om leh thungetna cialna ahi zong a neih nop leh hong nei hen, tu khit tak ciangin ah teci khanna le, lungdam kohna samkhawm ing hi hang, lasakna tawh samkhawm ing manin khutbetna tawh a zang le Kha Siangtho muakin a awng ziahziah hi hang. Khat, nih, thum, hai. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Mi mai zong kiding ngei lo ahih manin ah ka ngenkhelh a om leh maisak un ci-in thum masa. In hih munah note tawh kimu thei ding, hih tengah Pasian phat thei dinga Topa in hun hoih hun pha hong piak manin a masa in Topa min phat masa ing. In lungdam ko ding lo ngal, ken hih pan ngen ding dang thei keng. In kong tunna kipan vanleng kuan pan ahi zong, ya pawlpite siate mah in dawn ngeingai in ah, inn tung mahmah bangin, ka nu ka pa kiang tung mahmah bangin kingaihsun ing. In ngen ding tampi thei keng in, mailamah zong i pawlpite mah in ka kisapna khempeuh ah ma nong panpih ding uh cih hu hong ngen sawn nuam lai ing. Hih ciang nong tonpih, nong kalsuanpih uh lungdam ung cih tua teng ngen ing. Hai leng uai. Tuni-in ah i vekpi in ah ding leng ut hang, i vekpi in ah Topa zahtakna tawh ding hi hang. Tuni-in ah kikhawm zo lo Nu Ngaih Cing ahi zongin ah, tu ciangin ah Sia Pum ahi zongin, tu laitakin ah dam lo, i theihkhak loh pawlpi sungah hi ta leh, Tulsa sungah hi ta leh, zato a zuan zong om khang ih manin ah, Topa in damna hong pia a, cidamna hong piak nangin ah thu ngen nuam hi hang. Tu laitakin ah tadensa hong i et tak ciangin ah Pasian nasemte kibawlsia in, leitungah haksatna thuakin ah mi tampi tak, Pasian nasem tampi tak om ahih manin, i Kawlgam mahmah ah nungkal sungin ah zong mi nih sangsiamah semkawm, missionary semkawm mah in kithat ahih manin ah, haksatna thuak tengin ah thungetna nei nuam hi hang. A zawngte, mi cimawhte, nekin nei lo teng zong thu ngen ing hi hang. Tu bek tham lo in ei Tulsa sungah, tu laitakin ah nasep a nei nai lo i pawlpi sungah, hih Tulsa sungah Zomi hong tung thakte damna Topa in hong piak kim nangin ah thu ngen nuam hi hang. Tua ciangin ah tu laitakin ah i missionary field-te phawkin ah thu ngen ing hi hang. Tu laitakin ah siate, makaite phawkin ah thu ngen ing hi hang. Tu laitakin ah ei hih lai-ah nuamtak sa in om laitak mah in, inn lamah om ahi i sanggamte le Malaysia, India, Thailand ah zu en vai ngakin ah mangbangin ah lamet bei in ah om tampi tak om uh ahih manin, tu tengin ah vekpi tangin ah thu ngen khawm ing hi hang. I vek tangin ah thu ngen in, ken a tawpna thunget khakna hong nei ing hi. Vanglian Topa ka Pasian, tuni-in ah Topa Pasian, nangmah hoihna hangin ah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in ah Topa Pasian, tuni-in ah pawlpi mi hih zah nong kaikhawm a, tuni-in ah ko tawh omkhawm thei lo Topa Pasian, na tanu Ngaih Cing ahi zongin, aw na tapa Thang Piang ahi zongin, aw Sia Pumte ahi zongin, tuni-in ah pawlpi mimal kim Topa buaina tawh tuam hanga, nat le sat tawh tuam hang kikhawm thei lo na tate a omna munah Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in damna hong ngotsak ta in. Aw vanglian Topa Pasian, Topa tuni-in nangma hoihnate tawh hong tuam inla, nangma gualzawhnate tawh hong tuam ta in. Tuni-in Topa Pasian, mundang gamdangah Topa sep le bawlna hangin Topa a zinkhia, aw nunpite innkuan ahi zongin, aw siantungte innkuan ahi zongin, aw Topa Pasian, munmang ahi zongin le, aw Topa Pasian, nangma hoihna hangin Topa, aw Liapaute ahi zongin, aw Zokhupte ahi zongin Topa, Makhaite ahi zongin le, aw Topa Pasian, Liamangte, Pumboihte a kipan Topa, nangman thupha hong piaksak inla, a omna munah Topa Pasian, damna hong ngotsak ta in, thahatna hong ngotsak ta in, lawhcinna hong ngotsak ta in, daupaina, sep le bawlnate ah mazanna, daupaina thupha nong piaksak in thu kong ngen uh hi. Aw Topa Pasian, tuni-in ah lupmun tungakte damna hong ngotsak ta in. Tulaitakin ka sanggam it uh mi tampi takte in bawlsiatna thuakin, sihna thuakin, aw Topa Pasian, nangma hangin Topa, satna, vuakna, aw Topa, gimna tampi tak thuakin, sihna ciang a thuak Topa na tate, nangman Topa thupha hong pia inla, amaute sisan hangin Topa, nangma vantung kongkhakte kihong in ah, nangma vanglian khut tawh Topa, Kawlgam leitang mahmah zong Topa, thakin ah khatlawhna hong pianna hong sak in. Aw leitung bup ah Topa Pasian nangma lungdamna thu a tangkote in nangma gualzawhna a muhna uh sak ta in. Tunin Topa Pasian, nangma hangin Topa, tunin ah Topa hih lai-ah Topa kote nuamtakin kong biakpiak laitakun ngilkialna thuakin, dangtakna thuakin Topa haksatna thuakte nangma Kha Siangtho in Topa hong ompih ta in. O vanglian Topa Pasian, nangma hoihnate tawh hong tuam inla, nangma gualzawhnate tawh hong tuam ta in. Tunin Topa Pasian, nasep a nei nai lote nasep hong pia inla, susial a ngah nai lote susial hong pia inla, o van le nate kitangsam seuh lai ngamte sempuah zong mazan mavan daupaina thupha nong pia keng thu kong ngen uh hi. Tulaitakin Topa Pasian khuahunte hangin damlo a tatuam om ahih manin nangma Kha Siangtho in thupha hong piaksak inla, tunin hih lai mun panin thu kong nget laitak mah un amaute tungah Topa Pasian dam siangthona thupha hong piaksak ta in. O thongkia khaubangte thupha hong piaksak inla, amau hangin Topa mawhna hanga kia a om mah bangin mawhna lo a le ngam le lei it man a kiate ahi zongin, o Topa Pasian, sumzon paizonna ah haksat manin, o nuntak lah manin thongkia zong tampi tak om ahih manin Topa, nangma Kha Siangtho in thongkia khaubangte Topa nangma suahtakna hong piaksak ta in. O Topa Pasian, bek tham loin Topa, tulaitakin o nangma hoihna tawh Topa, ngam le lei makaite, ngam le lei hong makaite a kipan thupha hong piaksak inla, hih America mahmah zong Topa zaw deuhin thupha hong pia inla, ka Kawlngam leitang uh zong Topa thupha hong pia inla, ki-ukna mante hong piankhiat nangin nangma Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Topa tuni-in pawlpi sungah hi ta leh hih Tulsa leitang sungah, o nasep a nei nai lote nasep hong pia inla, nasep hoih, company hoihte, panmun hoihte hong piaksakin, vai kitangsamte gualzawhna nong pia keng thu kong ngen uh hi. Tuni-in ah Topa Pasian, hih kong ngetnate hong dawngin, o maikal sungah mu in ah Topa, a gah loin Topa Pasian lungdamna tetite hih biakinnpi siangtho sungah kong khan theihna uh nong suahsak ing deih in. Kong Pa Jesu min tawh hih thute ngen kiap ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in ah tu kik ni le. Hai le, tuni pen a lamdang takin ah church choir sam masa ing hiang. Amen. Church choir, pawlpi la pawl khutbetna tawh muakin ah sam khawm ing hiang. Amen. I gam a ding nang bang na gen, mawhna kol sung gal in don vawng ul kim huai lua luan khi tawn. Kisa. Halleluiah. Langsaksak a tanu a tapate Topan thupha hong piaksak ta hen. Hai le, tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hi ing hi. Amen. Neihsa tawh biakpiakna hi ing hi. Sumpi aping Pa Thang Lian Hau a mai-ah hong pai-in ah sumpi apna hong neihsak ing a, sumpi dongte a mai-ah hong pai-in ah, tu sungin ah, tu khit tak ciangin ah pawlpi sungah zaksak ing a om bang zaksakna hun a samkhawm hi pah ing hi hang. Sumpi dongte le sumpi apingte a mai-ah hong pai-in ah sumpi donna hun hisak ing hi hang. Thungen ing. Na khempeuh a nei a kem vanglian nungta tawntung Topa Pasian, na min siangtho kong phat masa hi. Tuni-in Topa, na biakbuk siangtho sungah hong pai mimal kimin Topa aw, nangma ngen Topa kong khinkhiat uh sum le paite hi taleh, Pa Pasian, kong paipih uh lungsim pumpi khate nangman a siangtho nong san ning dingin Nazareth khuami Jesu min siangtho suangin na khut sungah apin thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 I dam kim hiam? I dam kim hiam? Dam hang mete. Pasian in i hawhna i ciahna tek pan thupha hong pia in daupaina, cidamna tawh, lawhcinna tawh ama biakbuk sungah hong kaikhawm ahih manin tua Topa tungah lungdam i ko masa hi. Tuate, tu laitakin ei tawh kikhawm thei lo i president pa i lawmnu Nu Man zong zato a om in ah tuni tuak kha thei ding mete. In ah i thungetna teng dawng Topa tungah lungdam i ko hi. Tua ciangin ah Pa Pum zong phattuamna lam hi in ah dam siang ta ahih manin tua Topa tungah lungdam i ko hi. In ah um ngam lel in ah ngen ngam leng a pawlpi, a phuhsa pawlpi pen Topa in hong ompih ngiat hi. Amen. Denin siaten gen khin a, tukum pen kilaptoh kum hi a, i kilaptohna pen kha khat bei nai lo sungah sunglam khanna pan Topa in ah naungek thum hong guan ta hi. Amen. Tua pen eite sep thei lo hi. Amen. Tuate i pawlpi sungah mawtaw hoih nono Topa in hong pia hi. Tua pen ei neih venvan man na hi khol loin hong pia nuam ahih ciangah a khuan a i khat neih theihna hunpha khat hong pia kha ahih manin tua Topa tungah lungdam i ko hi. Tuate i pawlpi in ah thubulpui i neih mah bangin pawlpi ngiat, a phuhsa pawlpi ngiat Topa in thupha hong pia in ah a lui nih hoih mahmah nawn khol lo leh a hoih veva khat Topa in hong kheksak mawk hi. Topa zia pen a lamdangpi hi. I neu lai-in ah hai bawhteh than kik aw, nang ha sia le kei ha pa kikhek ni cih dan pian vive in tua tunga tukum sunga thupiangte pen a lamdang vive hi. Amen. Tua pen Topa in ah hong ompihnate ahih manin tua Topa tungah lungdam i ko hi. In ah media pan a ngen pawlpi member ahi zong, member lo ahi zongin ah a kuakua mun tuamtuam pan hih kikhopna media pan a ngente na vekpi un ah pawlpi min tawh kong muak uh hi. A diakdiakin ah pawlpi sung panin ah Nu Liante, Nunpite na uh zongin ah, Mang Lian Ngum, Lian Ngaih Mangte na uh zongin ah mete, na omna tek pan un ah pawlpi min tawh na dam kim uh hiam o ci-in ah nosiat ung ei. In tu kal sungin ah zan nitakin ah tu kum a dingin ah a khatveina pawlpi meeting kinei thei in tua sungah thukhentate pawlkhat simkhiatna kong nei ding hi. ZBCM of Tulsa Church Meeting, Bem 1, 2015, a mun, Skelly Drive Baptist Church, Adult 5. A ni January ni 4, 2015, a hun 7 PM pan. Meeting kipat nadingin vekpi thungetna tawh ki-apin Reverend Kap K Hatlang thungetna tawh meeting nuamtak kipanto thei hi. Meeting thukhentatte hih a nuai-a bangin kiciamteh hi. Thukhentat nambatpi khat. AMC Church Pastor Reverend Pau Khan Lian hong paina vai. Nungin ah Sia Pau Lian hong paina mete. I pawlpi pen aman zong hong gen khit, mipi in zong i za khit mate. Tua pen pawlpi in ah i pawlpi min tawh 2000 piak dingin i khentat hi. Tua pen AMC, Tennessee a om i pawl AZBCA sungah i kizoppih mate. Tennessee Agape Mission Church te i biakinn i lampihna ahih manin ei pawlpi mibup a neu pen pan a lian pen nong i pawlpi min tawh i paina ahih manin ah tua pen khut beng ziahziah ni guai. Thugentang nambat pi nihna, pawlpi nek le dawn vai a neu khatna. Pawlpi nek le dawn vai tawh kisai in pawlpi in kum khat sung a hong makai ding zon ding hoih kisa in ah a vai hong vansak dingin President Pu Pa Lian Khat Kap le Secretary Pu Pa Do Sian Lalte ki-ap hi. A neu nihna, pawlpi nek le dawn vai tawh kisai in kha khat khat vei nek ding i cih, tua kha sim hi kha nunung, nipi nunung pen a nek ding i cih mate. Tunipi hi in ah, ahi zong vai tuamtuam hang tawh tunipi pen i Mangkang pawlpite in zimkhan hong zat tak uh teh, tu kha ai pen nek zat nolh loh phot ding in ah pawlpi in kikhentat hi. Amen. Thugentang nambat pi thumna, pawlpi meeting neih ziah ding a neu khat. Pawlpi meeting hun tawh kisai in Sunday ni zingsang nai 8 AM pan 10 le lang AM ciang zat dingin hoih kisa hi. In ah neu nihna, pawlpi panmun lenbup meeting Church Council pen kha thum ciangin ah khat vei kinei ding hi. Tua pen khangno hi zongin ah mate, mission hi zong, building hi zongin ah, numei pan hi zongin ah i ciapteh ding, kha thumte khat vei meeting nei ding hi hang cih Church Council tua hong pulak nuam ing. Tua le nunga, mission committee panin ah hong pulakna uh ahi. Thugentang nambat pi lina, home cell convoy service vai hi in ah, kum khat in ah nih vei convoy service nei dingin hoih kisa hi. Tua pen May kha sungin ah khat vei nei dingin hoih kisa. Tuate November kha sungin ah khat vei nei dingin hoih kisa hi. Thugentang nambat pi lina, biakinn kopzia ding vai. Hih pen khangnote zong a kuam peuh limtakin na ngai vo. Neu khatna, biakinn 2015 kum sung a zang nuam a om leh kop dingin hoih kisa. A om hunhun ciangin kop ding kop loh ding kikup kik dingin hoih kisa in, a kop zah ding a man dollar 1500 lak dingin kithukim hi. A neu nihna, biakinn a zang a om leh tua a zat nitak uh a puah a gim a tawlte le tua hun sungah a gim a tawlte zat dingin pawlpi in ah tuate tungah dollar 300 piak dingin kithukim a, tua pen Reverend Kap Keh Hat Lang tungah ki-ap ding hi. Amen. Khangnote bang bel lawp kim ding hi hang. Kei zong lawp ing. Amen. Lawp hiam? Sem ziahziah ding hi hang tukum pen. Tuate denin a i pulak pawlpi mawtaw vai mite, a neu khatna, pawlpi mawtaw vai tawh kisai in pawlpi in mawtaw luite nih January kha 19, 2015 ni-in ah dollar 7500 tawh kizuak a, Ford van 2015 model denin ah a kician zaw in kigen khin in dollar 39,700 tawh January kha 21 ni, 2015 ni-in kilei hi. Neu nihna, mawtaw tutphahte le a tungah sticker-te tuam dingin hoih kisa in ah mite, sticker zong belh dingin hoih kisa in ah, mawtaw tutphah tuamna hong vansak dingin ah upa sungah kihel upa Pa T L Lalpu ki-ap in sticker lamte i logo khawng ahi zongin ah i mawtaw tungah hong belhsak ding, Church Pastor Reverend Kap Keh Hat Lang kiseh hi. Thugentang nambat pi sagihna, pawlpi crusade vai ci-in ah, neu khatna, pawlpi crusade vai tawh kisai khangnote camp tawh zoptoh suak dingin hoih kisa. Pawlpi crusade hun sung main speaker dingin ah khangno camp hun sunga speaker-te mah zattoh suak dingin kithukim hi. Tuate thugentang nambat pi kuana, pawlpi mission vai. Mission committee pan pawlpi ah a hong puaktohna uh tawh kizui-in pawlpi in tukum sung building sum don tangin mission sumpi dontoh ding hoih kisa. Khasim hi nipi nunung pen ni ta in ah mission sumpi don dingin hoih kisa hi. Tuate Sunday school vai. Sunday school vai tawh kisai-in pawlpi in sia a hong zong ding i sehna tungtawnin sia zong committee ten a hong pulakna uh hih a nuai-a bangin kiciamteh a, a dang a sem nuam a om hun zui-in ah, sia a sem nuam a om zui-in ah laktoh dingin pawlpi in hoih kisa hi. Khatna, siamah sia zong committee ten ah a muhnate uh siamah guk mu in ah, hih teng pen tukum in ah siamah i zat phot ding hi a, ahi zongin nupi zongin ah nungak na hi uh zong Sunday school ah kei ka hih theih bangin kipia ning ei ci-in ah kipiak nopna i neih leh, tuni pi ahi zong mai nipi teh na kipiak hun hun vuah, tua pen pawlpi in ah letkhanin Sunday school department pan zong hong ki-welcome den hi cih hong pulak nuam ing. Khatna siamah Cing San Kim, nihna siamah Nuam Dim Niang, thumna siamah Ngin Lawh Nem, lina siamah Man Lawh Cing, ngana siamah Kap Sian Niang, gukna siamah Cin Ngaih Niang. Hih teng hi in ah, a ban a om zui in ah, mate, a sem nuam a om zui in ah pawlpi in ah laktoh dai ding in ah hoih kisa hi. I home cell ding zasak ning. Bethel vengah Pa Kap Boih te in ah, Bethsaida vengah Pa Mung Tawng te in ah, Kanaan vengah Pa Awn Tawng te in ah, Galilee vengah Pa Sing Tawng te in ah, Zion vengah Nu Vung Nu te in ah hi ding hi. Tua ciangin ah tua hong tung ding Tuesday ni nitak upa sungah kihel Pa Palang mate, a innkuanpih teng tung ta ding hi. Hu! Tua pen nai 10 kim a hong tung ding ahih manin Tuesday ni nitak nai 9 River Park ah U Mamang te inn ah nai 9 a pai ding khempeuh mah tung kim ding hi hang. Nai 9 hong tung lote bel a kipaisan ni kha mai ding hi cih hong pulak nuam ing ei. I vekpi in ah nai 9 tua nitak Tuesday ni nitak i lapkip nading hong pulak nuam ing. In, ka man nadingin ah Pasian in ei a phuhsa pawlpi a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia in, hong ompihna nisim naisim kilang den in ah thupha hong piakte na sungah hih bang hunte khit ah hih bang mun hoih hong pia in, van hoih hong pia in, zat theihna thupha hong piakna, biakinn hih bang mun hoih hong piaknate hangin ah tua Topa tungah lungdam i kohna in khutte bengin ah awngin tawh kei hun a man hi ding hi. Amen. Oi. Lungdam hi. I zak kammalte a ciamteh tekingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua nung nipi a kamciam 8250 i ngah hi. Nashville AMC te i kamciam pen ka buai ta zongin ah, kei tungah hong pia unla, kei tungah hong pia man lote in home cell ah siate tungah na na pia le uh cin cih Topa min tawh hong pulak ing ei cih a masa in hong pulak nuam ing. A nihna ah mission vai, ZBCM in Gideon Mission Team tukum 100 sa ung ahih manin ah, tulai-ah ei pawlpi in 10 lak sawm i hih manin, tu 10 i laknate sungah tulaitakin ah mimal in ah Pa Sing Tawngte innkuan, Pa Nunpite innkuan, tua ciangin ah numei department pan, khangno department pan le Pa Pau Khekte innkuan in tua field khat tek tavuan hong lang hi khin ta hi. Tua ahih manin Topa in thu, tua ciangin ah E&M committee tengin ah zong field khat hong lang ahih manin, hih field sungah ka kihel nuam hi, Topa na sem nuam ing a ci i om leh, siate ahi zongin E&M committee te ahi zongin ah hong na theisak un cih a thakin ah hong pulak nuam ing. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in thupha hong pia in ah, Topa hoihna tung zem in ah, tuni-in ah Sia Tuang Kap, Falam ah sang ka kah lai-in ah ka innpite uh in tuni-in ah lungdam maitai takin kimu khawm thei ka hih manin ah nak takpi in ah lungdam. Amah i sap man ah la khat sam nuam hang in, Pa Suan No tung panin Topa min phatna sam masa dih tawng ei. Khutbetna tawh muak khawm ziazia dih tawng ei. Halleluiah. Amen. Tungtung om hia? Tua sisan hi ka hauhna, tua sisan hi ka damna, tua sisan hi ka lawhcinna, mete. Cih la tawh Topa min phatna nei ding hi uh. Halleluiah. Hih la hangin ah tuni-in dam lo a tate in damna Topa in pia ta hen. Amen. Halleluiah. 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 Upna tawh la ding hi hang. Tua sisan hang bek hi i kisaktheihna. Amen. Tua ahih manin ah tua sisan hi ka hauhna, tua sisan hi ka damna, ci-in ah Topa min phat ding hi hang. I Topa hong itna lian na lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan hi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdan a om in i lengzel a, ama i heisan lai a hong itpa. Lampialsan a i om zong hong it lailai. Topa it bang itna dang a om lo e. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan hi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it vangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate a damsak ta. Aw mi teng dia hinna lui a hong luanna, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Amen. Tua sisan hi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi ka lungnop a kimna. Tua sisan hi ka kisaktheihna pen. Amen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Topan, Topa phatna la a sa a tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah hih i pawlpi khangnote in ah a hanciamna uh tawh hih lai-ah maw, hih a lianzaw pen monitor hi in, nang un nong zakpih loh hang ko pulpit lamah dingte in za kangkang ung cih zong pulak nuam ing. In hih a no sangin ah a hoihzaw ing lametna maw, i sawng khat ahih manin ah hong vaihawmsak khangnote hi ta leh a lei hong leisak, hih lai-ah hong set up sak mimal kim Topan thupha hong piaksak ta hen. Hai leh tu-in ah church choir sam tawng ei, halleluiah. Khutbetna tawh muak ziazia dih tawng ei, church choir pi deihtakin ah sam dih tawng ei, halleluiah. Amen. Pai vua le, Topa min phatna church choir sam lai tawng ei. Khuapi hoih-ah i lut pah ding. Halleluiah. Tua khang church choir pen ken, keima phuah hi-in ah, a kicing takin a hilh man lo ka hih manin ah tua pen ka lep man lo hi lai hi. Topa'n a sa tate thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah hih leitung mi i hih loh lam, hih leitung a luah ingte hih loh lam, hih la tawh tha hong pia khangnote hi ta leh a za ngai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le, i vekpi in ah i ding zeizai teh. I vekpi in ding dih tawng ing uai. Halleluiah ci-in ah i khutte lam ziahziah in ah awng ziahziah ing hi hang. Tua ciangin ah awng ziahziah ing hang a, hun neipa hi, ei siapa Sia Tuang Kap a mai-ah hong pai in ah aman khawl vo hong cih lian ciang khawl lian ing hi hang. Amen. Hai le, halleluiah vei sagih awng ziahziah in tu sungin ah siapa hong kahto in ah khutbeng ziahziah kawmin ah amah muak ing hi hang. Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 halleluiah. Khutbeng ziahziah in muak kawm suak ing. Halleluiah. Amen. Sagih vei ci khin a, te cing mawk a, cin a tu vo le. Lungdam hang ei. Hong behlapsak na phang. Lungdam ei. Cidam a kimuh theih manin lungdam mahmah a, i lungdamna pen Topa Jesu min tawh lungdam hong ko in na khut uh hong len ing. Tulaitakin kei tanu li le tapa thum nei in ah, zi bel khat mah, mate. Ahih manin ah ka innkuanpihte tawh na vekpi un ah hong nohset ung, lungdam mahmah ung cih. Bang hiam cih leh, tun ciangin ah den mah in zong hiah hun ka zat ding innkuanpihte gen in, amau zong thungetna zan nung nipi pekin hong panpih zo uh a, tua ahih manin ah hampha in ah lungdam mahmah hi ung cih innkuanpihte tangin ah lungdam hong ko ing. Ciangin ah innkuanpihte pen tapa nihte tangval lai hi, na deih uh leh nungakte in parcel in hong khak thei hi. Tua ahih manin ah kingah lai hi. Ciang tanu khat zong nei lai ing, tangvalte tua zong na deih uh leh kingah thei hi. Amah zong gamthak nawk hi tulaitak. Bang hiam cih leh tu nung zek mah in ah, tun ciang pyine council, pyine pinyayim mute siamna le en tun bel Chin pyine wanji choh cih khong kinei ta in ah, tuate thusiamna tawh sangsia tu nung October kha sung mah in hong khansak uh a, Tedim, Tonzang gam, Falam gam hong kei, na pai dawh pah leh Kanpalet gamah mun 20 awng lai in, Paletwa mun 60 awng lai hi a cih ciang, bang le bang le pai ning ci-in ah, Kanpalet Victoria mual gal ah tai 10 le tai 15 na mate, Kanpalet pan tua khe tawh pai in ah tun ciang phone set in, pa aw, bang le bang le haksa mahmah mawk, khe tawh pai hi. Ciangin ah cycle zong tung kei. Ciangin ah a mite zong a khua uh khen thum in kikhen in, khatna ah lawki Pasian um nai lo om. Ciang khatte pen Buddha bata hi in, khat pen ei Khristiante hi ci-in ah hong gen. Bang le bang le nang tua gamah Pasian in missionary ding, ahih kei leh mission nei zo kei zongin evangelist khat, ahih kei leh evangelist na kei zo kei zongin ah ci lom khat beek a nang hong puak in ci, ci-in ah thu kingetsak in ah, tua zong a lungdamhuai mahmah le amau pyine uliante in zong, nang na pa nasep tam mahmah hi lo maw, tua huh lel ve ci uh. Ahi zong bang le bang kei, ka pa nasep bel lei tawh khawng, kiak bawh khawng hi mawk in tua sang sangsia ut zong ci. Tua ahih manin ah Pasian in hong zatsak a, tua zong a thakin ah tun ka tate nih Muanthan Khalkha ah, numei u pen nu pen sang zato siam man um ahih manin, Khalkha u le naute na nei uh le zong amaute tawh tu tadin Hakha pen i Zomite le ei Tedim bangci dia Ciimnuai innkuante in zong mun tuamtuam a om i mipih cipihte hong phawk uh hi cih, greetings i khua lam pan, Khalkha lam panin ah hong puaksuak ning. Kei tutung lamet lohpi in ah ka bangin zong man ngei lo. Hi napi in ah Pasian hoihna pen ka tungah hong tung a. Tua siapa i gen bangmah in ah, Japan pan ka ciah a sawt lo in ah, tentan hih khantohna tawh kisai TTBA ten hong sam in ah, tua ka kihel in ah, Tua lai-in amau innkuan a lamcil pan hi. Sianu koi ah om na hi uh ding, paksin hong mu nuam hi. Tua lai khawng pen ahi kiukeu khat hi aw, sianu pen. Oh, I see. Oh, phamawh kei. Tua hi-in ah, tu-in ah, hih lai santakah tua hunin kikupin nei in hi leng, min hong nuihsan lel ding hi. America gamah tung ding, pawlpi kem ding, pawlpi ding ding cih pen 92, 2002, ciangin ah 2012, kum 20 le kum 3 mate lamdang hi. Pasian hoihna pen tun zong tu zawh kum 20 le kum 3 kul kei, tu zawh kum 5 ciang a lamdang tampi hong piang lai ding hi. Hih mun hih gamah bang hiam cih leh hih lai santaka Pasian in hong koihsate i na thungetna uh, ciangin ah na piakkhiatna uh, ciangin na sep na bawlna uh, na veinate uh na hong sem ding a, Pasian pen om khong thei lo dingin a bawl tuak hi uh teh. Yen cia Pasian pen khat veivei Pasian pen amah a gamtang nuam mahmah hi napi in ama khut tang loin ei khut hong zang mawk hi a man. Ciangin Pasian pen na sem nuam mahmah napi in ama khe tawh pai loin eite khe ah i va paina man zang mawk hi. Tua ciang Pasian ama gupkhiatna thu a gen dingin ah ama kam direct zang nawn lo, eite kam hong zang ta mawk ahih manin, mailam ciangin ah hih mun hih gamah Pasian in a lamdang mahmah in ah na lian tampi tak sem ding hi ci. Tu zawh kum 20 le kum 5 kul nawn lo. Tu zawh kum 1 ciang, tu zawh kum 2 ciang a lamdang takin ah Pasian nasep dingte pen kong pai ciang hih munah tampi tak tu-in ah, kei kong paina pen Ohio State a om ahi Columbus ah ZCC Zomi Christian Church ten ah pawlpi biakinn na na nei zo uh a, tua pen happy, hong bangci dia, hih putekpa pen lungdamsak leng zong a khansau lai khan te ci hiam aw. America khong na tun uh ciang na ngaihsutna uh na na thuk semsem maw ahih manin ah, khangamte lungdam le ung, ka khan uh sau tuam takpi a. Tua ahih manin ah hong pahtawi nopna uh tawh tua biakinn hong ding sam ahih manin, visa zong oltakin ah ngah in ah hong pai thei in ah, December 17 ni in ah New York hong tungin, tua zong ka tanu le ka tapate in, a pasal tawh om in ah, tua tawlkhat tam in ah, tua khit ciang 27 ni in ah Columbus biakinn na na hong hi ung. Tua ciangin ah, tua khit teh hong vak kawikawi in, Bowling Green khawng, Tennessee, Nashville khawng ahi zongin, tua ciangin ah, hiah Tulsa ah tu-in ah kal nihna bang hi a, ei zong nung nipi in no tawh biakna piakhawm ding hi na piangin, lamet lopi in Japan ka sangkahna Asian Rural Institute ten ah, kum 40 cinna ah ko alumni sangnaupangte hong hawh in ah, a siate uh hong paisak ahih manin tu nung November in tua hong pai teh, ka nasepna kimkhatte ka gen ciangin, kei zong visa ka ngah khak leh America hong pai ning ka cih leh amah Canadian, Canada te hi napi in hiah Michigan ah inn nei in ah, pawlpi lian mahmah, amau Mangkangte mi 800 bang hong kikhawm nung nipi ni. Tua lai-ah, bang le bang le kei hih nop pen apple cin dan hi, bang hiam cih leh apple cin dan thei nuam ing, ko Zogam pen, Tedim gam pen diakdiakin ah apple kicinna gam hi a, the whole Burma ah mate, ko kiang bek apple cinna ahih manin ah, tendan ka piak ciang mi tampi tak ten, sia aw, apple pen bang hang, i bang sisi a bang hangin ah beibei hiam ci hong dong ahih manin ah, tua pilna pen tel nuam ing, cia ka va pai leh aman zong nung nipi khuang ning vakpih pai in ah, vuklak tengah mate, apple lo neite pen lamdang mahmah in ah, kei amau a dingin gamdang mi suak mawk ka hih ciang amau hong thupi bawl mahmah in ah, bangci dia apple huante pruning tan zia, ciangin ah natna a neih ciang hih bang hi cih khempeuh sun thapai in ah, an nekna tawh hong hihpih in, nitak lam ciangin ah agriculture ei lam hi leh saihpiu thanahte khat, ei Christian te mah hi in ah, tuate zong hong lutpih in ah, a diakdiakin gante an nek ding, an hoih, gan an hoih, protein dat a tam, a sakhangsak. Tu-in ciang i Kawlgam ah, Kawlpi khawngah, a tasa nua, mate bawngsa pen a nawi suk bek hi nawn lo. Ciangin ah khai nua bek hi nawn lo in ah, tu-in teh ak hi ta leh, bawng hi ta leh, keel hi ta leh, a sa nek nam hong tungin tuate kikhawi kei ta ahih manin, tuate i an nek ding tawh kisai khaici nam thum hong pia in ah, tawi nih nih bang pha in cin, tawi guk bang phial mate ka ciah ciang tua bel, kei hih gam pai ci hang, van hoih nono computer bang e bel ka puak zawh ding om tuak lo in ah, khaici peuh pua ding hi lel ing. Tua zong thungetna tawh hong phawk na hih manun ah nuam mahmah ing. Tua ahih manin tutungin pawlpi tampi takte tawh le zing a thai-ah maikalte le April kha dongin vak nading hong gelsak uh ahih manin ka lungdam mahmah hi. Kei zong hih gamah kong pai kawm in ah, no kiang panin ah tampi tak tha ka ngah a, ciang ka ngah pilna le ka muh thak thute pen i gamah i mipih i cipihte kiangah ka na hilh kik ding tavuan, vaipuak nei ing cih zong. Tua bangmah in America pai ding ka hih teh Pasian aw, zenzen a hun ka ngah leh bangci bangin ka mipih ka cipihte kiangah bang thu gen leng hong deih na hiam cin zong kong pai ma in ah na na ki-ap in ah, ahi zong tuni bang i hun tom ahih manin ah den zong a sau lua hi lo napi in, lungdam kohna khat a nei Sanpiuh, tangcim hong pia khat, tua neksak lo a lah, nek le dawn kipiakte i duhna khat hi ven cin, hong piaten thupha kong kihon nadingah in neksak kul hi. Tua ahih manin ah amau i thupha ngah nadingin ah neksak kei leng khasia thei, Topa thupha zong a piate tungah tung lo thei manin ah, tua ahih manin ko siate khawng, upate khawng nungsap uh ciang khat veivei ka natna uh tawh kilem lo tampi om ta hi. Tu-in hi mah taleh kong neksak uh kul hi. Bang hiam cih leh Topa thupha a dawh hi uh cin ah, tua in ah Topa thupha a kihon nang suak ahih manin ah, tua manin ah hong zekai kha ung cih hong thum nuam ing. Tua ahih manin bang le bang le ka dot teh siapa kiangah hih khit teh pawl service dang om hiam, gam ka cih leh om kei ci ahih manin, tua ahih teh bang le bang le no bel a hun tawh na sem teitei na piu cin, biakpiakna bel a hun tawh na sep hi nawn lo ahih teh, hong theisiam nuteh ci-in ah pulak nuam ing. Tua hi in ah, kei 1968 kum Lai Siangtho sang Falam ah kah in, 72 in March kha in panin ah April kha panin Pasian nasep kipan in ah, ahi zong tunung kum sawn 2012 ciangin bang le bang le Pasian in Pasa Kawlpi ah, Kali Valley khawngah ka sep kawm in ah bang hangin hih khantohna tawh kisai pen Pasian in lampi hong pia hi tam maw ci-in ah ngaihsun kawm in ah, ka kum 65 cing ta kei mah leng pension la ning in, i minamte lakah hih khantohna tawh kisai tentan ka piak pen tam veipi tak hi ta hi. Tua mah leh i laitakin hoih ei, hoih ei ci napi in ah kuaman na na zang lo mawk hi. Mate, a hoih khempeuh a kizang zo lo hi mai ven teh guai. Tua ahih manin ah bang le bang le ei mite pen bangci ta a mawh lohna pen i muhna, i bil a zakna bek tawh ei tentan kipia in tua pen theory bekbek na na hi mawk in ah. Tua ahih manin ah mit a muhna le bil a zakna gawm leng mi nih suak in, mate, khat le khat gawm nih hi ven maw. Tua ahih manin ah bil i mit i muhna tawh, bil i zakna tawh, khut a sepna tawh, mate, lettui in ah, ci bang gawm hi lehang khantohna pen, pilna siamna pen manlang ahih manin ah. Tua ahih manin ah bang le bang le kei hih khantohna tawh kisai pen i Zogam pen leitangte tul semsem ahih manin, hih America gam a om Southern Baptist te i missionary ahi Dr. Watson in ah, Philippine gam ah amah missionary sem, amah pen lo khawhna lam agriculture missionary hi in ah, tua Philippine gam a om mualtung lo teng khempeuh ei Zogam tawh kibat tuak hi. Tua teng khempeuh pen koici bangin hih leihoih teng bei lo a, leihoih teng pen a hoih semsem nangin, tawngna suih piangsan a kici shifting cultivation panin ah permanent cultivation ah, a bei a tul thei nawn lo mual lo bawl zia na na hilh ahih manin tuma kum 27 lai in ah, tua pen Zangkong hong pai in tentan hong pia in, i kumpi in hong naingan dawi, ede dawi na sam in ah Khamtung hong pai in ah, tua i laibute le ama tentan piakte le Japan a ka sin teng pen gawm in ah, tu laitakin training center ahi ngakngak loh hang, mite in ah ka huan pan, ka lo pan hong en a, i lo khawh ziate le khaicin dante le gankhawi dante a theihtheih nang un ah tua nasep kipan nuam ka hih manin, tua kum nih na kipan ta ka hih manin ah, tua manin pension pen na na la in ah, Hi ta mah leh Phirota pawlpite in ah bang le bang le ei i sia masa pen zong suak ahi teh ci-in ah hong pahtawi nopna in ah honorary pastor in ah zong hong zang lai veve hi cih ka nasepna tawh kisai in ah tua a tom in ah hong pulak nuam ing. Tua ahih manin tu laitakin ah hih Mualnuam a kici ko Phirota pan a paito Zozang paito na Dolluang Mualnuam, Mualnuam D ci, A B C D hi kei, D pen Dolluang cihna ci. Tua pen ah gam leitang 100 khawng na na la in ka lei kawmkawm zong om in ah, tua lai santak ah hih salt farming a kici, salt pen ci cihna hi napi in ah tua sangmang pan bang ci hiam cih leh sloping agricultural land technology ci-in ah tua pen tawngya, namuna, sanpiah tawngsawng saihpiu yi chian cih khat, salt model farm na kipan tun kum ni in ah tua santak ah bangci dia tangluang leitaite dal in ah, mata soil erosion, misi lua taihsa muh dal a lei hoih. Tua pen bel kei Facebook pen Tuang Ke Kap hi in ah, tua na na en leu cin tua sungah zong ka lote om ding hi. Tua khit ciangin ah ka email pen TTK Kap hi in ah, TTKkap2009@gmail.com hi. Tua zong ka nasepna ah na na suang ing. Tua ahih manin tutung in ah cidam le hih panin ah Michigan a siamah nu in ah Florida ah zong a le bangci dia lingmaw cinna om in ah tua company te tawh hong meihset ning ci-in ah phone setsak in ah ama i name card tawh laikim khat hong pai a, tutung in khuanazi ka lak beh in ah bang hiam cih leh ka ciah kik ciang i mipih cipihte a dingin ah lingmaw khawng tu in ah tul si pahpah mawk a, bang hang hi ding hiam cih research bawl kawm nuam ka hih manin ah tua teng tawh zong Pasian in hun hoih hong piapia ahih manin ah lungdam mahmah ing cih lungdamna thu pulak nuam ing. Tua ahih manin tuhun ciangin kumpite in zong i gam i lei ah leitang khempeuh pen ownership hong pia ta uh a, pungsan seh nga seh chauh hi nawn loin khonit kah yi tawh kum 30 gram, kum 50 gram cih bangin ah hong pia ta in ah i tui tak hangah eite luah theih dingin ah Lai Siangtho sunga Naboth in ah ama lo pen a pu a pa khang pan a ngah, tua pen a sihpih liang bangbang in i Zogam pen bang le bang le hih zah takin ah tulin bei ta se leh koici bangin ama i technology ni sanit man tawh kem thei ding i hiam cih ka na hanciam. Tua pen Kawlpi ah ka om ciang Zomite pen pastor ka sep sungin ah bangci dia ei Zomite zawng tektekin nidangin ah ka neu lai 62 kum ka pa pen sumbuk hi a, Kawlpi ah pai in ah van lei in na zui ngei hi. Tua laitakin Lansong a kici ah saksiah bekah Kawlte om a, saksiah Zo Kawlmi peuhmah om lo hi. Tua ahih manin hotel thum om a, khat bel Sayang Hotel, Tonzang Hotel, Zampi Hotel thum om, tuate a kigiakin tua BOC khawng le Tahan Leipi cih khawng pen bel gamlakpi in ah Zomite damdamin ki-omin Zomite a kidim hi napi in, tuma kum 20 lai khawngin pen Zomite 75% pen ei Zomi in, tun ciangin ah a lang Kawl, a lang Zomi hi ta in ah, leitang teng zong neu semsem in ah, semsem thum om a, semsem khat pen bel mi Kawlpi ah mi tam semsem. Mate, galkapte zong hong tam semsem. Pension la ciah nawn lo Kawlpi nuamsa. Zotung khawngte nangawn Falam Khalkhate hong pai in ah Kawlpi ah mi kitam semsem. Semsem nihna pen leitang teng pen hong kiteng in ah galkap zum ding khawng, vanleng zum ding khawng ah leitang pen neu semsem. A mi tam semsem in ah a lei zan hi semsem le hoih napi in, a ne ding tam semsem, lo khawh nading neu semsem. Semsem thumna pen bang hiam cih leh, leitangte tul semsem in ah, Pidawta ka tun cil lai un ah eka khat pen tangza le 10 nangawn piang. Tu in ah tul semsem eka khat ah hih i kumpite in lah chemical fertilizer, ek leiza hong zangsak ahih man leite keu tektek in ah a thuat a piang tawm semsem, semsem thumna hi tua pen. Tua ahih manin acre khat ah 70 bang bek tun piang ta mawk ahih manin ah, semsem thum tawh ki-um ahih manin ah, i mihingte nuntakna zong tun a kizawng in ah, i inn i lo teng zuau, lamdung teng bang minam dang teng Tahan dongin Kawlte tun hong dim kik in ah, Zomi teng pen a kim ah lamnawl a nung lamah kikhinkhin in Taiko lamah tung, inn mun lei loh man tawm thei ciah kitai toto mawk hi. Khatveite Kawlpi a teng zong Zogam i tung kik kha tam ci-in ah ka dip bang kua hi. Tua ahih manin bang hangin Zomite hih banga zawng a, hih banga bang hangin ah cimawh mawk i hiam? Bang minam dangte in ah hih mun hih gam teng luah mawk hiam? Pasian aw, nang thupha neipa hi a, hauhna nang sungah om a, pilna nang sungah om a, hatna nang sungah om napi in bang ko Zomite la Khristian vive hi a, bang hangin ah ka inn ka lote minam dangte in hong luah mawk hiam? Tua ahih manin Pasian aw, ka upkhialhna uh om leh hong hilh inla, ahih kei leh mite nuntakna, mite hauh theihna lampi om ahih leh tua lampi hong hilh in ci-in ah, pastor ka sep kawmin tuma kum 20 lai pek panin ah tua bangin ka ki-ap hi a, tua manin ah, hih nasep pen Pasian nasep in ah ngaihsun ka hih manin ah pension tawp in ah, i mipih i cipihte a dingin ah nasepna kipan hi un ah, khat lam panin ah ZBC ka om sungin ah, Sia Do Sian Lai Siangtho ZTC siapi hi a, Lailun ah ko lo bawl in ah, sangte a ding tua lai santak ah tua model farm a min zong LIDC ci-in Lailun Integrated Development Center ci-in ah, Falam mite gam hi napi-in ei Tedim mite in ah va bawlsak in ah, tun tua pen amau a dingin a nawtsiat suak in ah, tun zong Dr. Do Sian tawh aman ecology le environment concern ci-in ah kim le pam kepna nakpi takin lai atin hilhin tenna in pia kawikawi in, kei zong kei lam pan organic farming hi ta leh nek le dawn tawh kisai ta tenna in pia in, tua bangin khua le tui lakah tunung zong Sia Khual tawh, hih ka zinte Kawlpi hotel ah kimu in, Sia Kap aw, hong huh thei lecin tentan development tawh kisai in hong huh zo diam? Tentan khatvei teitei kithuah thei leng hong ci-in ah, thu ngen ngen ni, hi mah hi, i mipih cipih a dingin ah ka hih theih uh leh Topa hong piaksa ka neihsa uh pilna siamnate pen i minam a ding mah hi ci-in ah, na kiho pak ung. Tua ahih manin hih zong Pasian nasep hi ci-in ngaihsun ka hih manin ah, tua hangin ah pension na na la in, ahi zongin ah, practical a nasep pen ol lo hi. Thunget ka kisap mahmah pen nong muh bangun ka kum zong ham ta hi. Ahi hang lo khua hih organic ante en tuni a mai teh lo ne pah, tuni a balto huan pah, tuni a singto ne pah, ankam lo ne pah ahih manin, hih khawng banga kha khat khat koih, freezer sung khawnga koih cih bangte hi lo in ah, bangmah ek leiza dang kikap lo ahih manin ah, nek pahpah ahih manin, kei bang ka ci ka sang hoih kik in, a lamdang in ah ka tha bang hong zang kik ahih manin ah, tua pen bang le bang le mailam ciangin ah i mipih cipihte a dingin ah kum 5 kum 10 pek a sem zo lai ding ut ka hih manin ah, thungetna tawh hong phawk kawm un ci-in ah hong zawn nuam ing. Tuni in ah thu nih in ah tha i lak khop dingin kei mahmah in ka thalak nadingin ah hi ta leh note a dingin gen nuam ing. Khatna ah, bang hangin Pasian in ei Zo tate, Zo suante hih gamah hong puak hiam cih khatna ah kei ngaihsutna hong hawm nuam ing, sharing hong pia nuam ing. Tuma kum 200 lai in ah hih sangmangte Kawlgamah hong tung in ah, tunungin zong kum 200 pawi na bawl ung. I Zogamah tuma kum 100 val lai in ah sangmang hih America gam pan missionary te hong pai in ah, lungdamna khaici gospel seed hong pua, hong tuh in ah i Zogamah hong tuh in hong po in ah, hong hing in ah, hong pak in hong gah in, tua a pak a gahte pen kuate hiam cih leh nang le keite i hi hi. Tua manin ah tuhun ciangin tua sangmangte pen hong nusia in a lu ei gam khawng om in ah, tu in ah ei tuhun ciangin tua a gahte pen, mate, ei pen lo ah khai i cih ciangin ah an lak hun hong om in, harvest, mate, tua bang ei pen hong kila in ah, Lo ah hong kikoih nawn lo, an i lak ciang lo panin inn ah kiciahpih bangmah in ah. Aw, khatvei lai-a American missionary ten Zogam ah, Kawlgam ah khaici hong tuh a gospel. Tu in ah a pak in an la in ah, ante uh Pasian in hih inn ah America gam ah hong puak hi mawk ei ci-in ah khatna ah, ka lungdamna Pasian tungah ka ko hi. Tua ahih manin ei pen a ti a puan a gah a gui vive ahih manin ah hih gam ah Pasian in hong puak hi mawk lo hiam ci-in ah khatna ah, ka na sang a, kei tum in ah Pasian tungah lungdamna ka na ko hi. Tua ciangin ah bang hangin, tua ahih leh bang hangin ah hih gam ah hong puak a, hih gam ah hih bangin hong koih hi ding hiam ci-in ah, a nihna ah, ngaihsun ing. Tunung in ah zanhal in ah Pi Dawta hih Tulsam ten ah a nong nekpih in ka gen khat in bang hiam cih leh, Luka a lian 10 a neu 35na om ahi, Samari mihoih thu hi. Jerusalem panin ah hia Jericho ah khualzinpa khat pai a, damiahte in sat gawp a, a tomin gen leng, siampipa pai a, Levi mipa pai a, a tawpna ah Samari mipa in a tawm in ah, khoih in ah, ciangin ah, tua pen Topa Jesu in ah, tua ahih leh tua damiahte sat gawppa adingin a kua pen in ah, a sanggampa hiam, a neighbor hiam ci-in ah Topa Jesu in dong hi. Tua ciangin ah tua mihaupa in ah, tangvalpa in ah bang ci hiam cih leh, tua Samaria mipa hi ci hi. Tua hi-in ah ei, hih pathama kaba, a khangto nai lo, undevelopment country, undevelopment people, mihingte pen tu-in ah hih a khangto third world country te in ah ei teng bangci in ah hong tawmin, hong khoi nuamin, hih gamah refugee in ahi zongin, lam tuamtuam tawh ahi zongin hong tawi in ah, tua Samaria mipa in ah ka lau tung tenin hong pua in ah, tua pan pen huhna a kisam vet lo hi amah pen. Tua Samaria mipa pen bangmah a huh kisam lo, huh a kisampa pen hia mipa hi, damiahte sat gawppa hi. Ei tua bangah a liam a bai, huhna a kisam, kua no thei tam i cih laitakin hih US kumpite in ah, ahih kei leh hih lai-a om Khristian te in ah, zanin Michigan ah ka paina ah ko Pi Dawtate khat na om in ah, thunget hong samin ka va pai leh ka sponsor te uh teng hi ei ci-in ah kawmah suang in ah, a min teng uh RC pan tuate tuate ci-in ah gual in ah, tua ahih leh hihte tawh cih bang amah kiho in ah, bang le bang le mite in ah Pasian in hih lama om mite zangin eite hong domto dingin, mate, ei thubulphuh hong lamto dingin, eite nin phual panin, ahih kei leh eite gilkial dangtakna pan Malaysia khawng panin ah hih gam i tun theih nadinga a hong domto, a hong neighbor a, inn venga a hong bawl pen hih US kumpite hi mawk lo hiam ci-in ah, tua pen, tua ahih manin hih gamah na om uh ciang un ah, bang le bang le, good citizenship, gam mihoih hih nading, Topa Jesu min tawh hi ta leh tha lai na ki-ap unla tha na san un. Bang hiam cih leh kong paina kim khatte ka et ciangin ah New York bang ka tanute omna kim pen Benete omna cih mah, hia lam pen hia, mivomte omna cih mah hi-in ah, tua vengah pen midangte ut mel lo hi. Hih gam mite in ah tua mite pen tua bang dan hi thei, zong guta thei, zong damiah zong taih thei cih bang ngaihsun mawk ahih manin ah minam dang veng pen lipkhap mawk uh hi. Tua ahih manin ah Pasian in hih gam hong puak ciangin bang le bang le Lai Siangtho sung tawnin eite pen tu-in ah kim khatte citizenship na ngah uh hiam khat ci ngah nai lo. Tua leh thu ngetsak ning ei, mailam hunah, interview khawng hoih taka na phi theih nang uh, bang le bang le hih gamah Pasian in gam mi suakin, tua gam mi banah good citizenship, Pasian mihoih suakin, gam mihoih suakin, ni khat ni ciang kumpite i khutzat khezat hiamzat na suah theih nading uh pen Pasian in deih hi. Tua ahih manin hih gamah, Pasian hong puakna pen ni khat ni ciangin eite gam le lei a ding zong Pasian in hih gam mite a ding hong zang nuam hi ding hi. Tua ahih manin ah tua banga ei, a cimawh kim lai, hih pathama kabate, dutiya kabate pen hih tatiya kabate in ah hong veina pen Pasian in hih gam kumpite zangin hih gam mite zangin eite hong vei, hong it hi ci-in ah tua zong ka na gen a, tunin tua mah zong ka pulak nuam hi. A thumna ah Lai Siangtho sung khat khit khat sim man nawn lo dih manin ah Nehemiah Lai Siangtho sung et ciangin Nehemiah pen Israel, Judah mite hi a, sal a kimante lakah, ya Persia gamah, Babylon gamah kumpipa i sabuai thuh-in nasemin zung vuanthan khat hi lel hi. Ni khat a maikhing in ah, bang hang a maikhing hiam cih leh Jerusalem a khua a tui a gam mite pen galten la-in kisia in ah mi khut sung omin Jerusalem kulhte kicimin siamang cih a zak ciangin ah dah mahmah maikhing hi. Tua leh zumkah kumpipa in, bang hanga Nehemiah na maikhing hiam ci. Kumpipa hi mah hi, ka gam ka lei kisia in ka minamte salin kikai lailai in ah ka gam ka lei uh, ka Jerusalem kulhpite uh kicim hi ci. Tua ahih leh bangci na ngaihsut hiam? Ahih theih leh kumpipa, tua ka gam a kisia uh pen puahkik nuam ing. Nong piak zawh a, hun nong piak zawh a leh tua ka gam uh pen puahkik zunkik nuam ing ci-in ah, tua ciangin ah kumpipa in phal in ah, tua ciangin tun bang passport pia in ah, tua ahih leh Jerusalem ka tun nang a kikal a gam tuamtuam, Lawki gam, Amor gam khawng tuate gam ka nawk theih nadingin ah visa hong pia in ci-in ah, visa cih a lian loh hang mate, tua Lai Siangtho i et ciangin ah tua gam nawk nadingte in ah Persia kumpipa pen minthang lua mahmah ahih manin India pan Ethiopia, Esther hun lai pan gam 100 le gam 20 le gam 7 tak pen a ukpa hi mawk ahih manin ah, tua bangin passport pia in, visa pia in, tua in ah Jerusalem ka lam nadingin ah sing zong tua Asaph te i gam i sing teng zang nuam ing, tua zong hong phal nadingin permit hong pia in ci-in ah tua teng tawh ciahsak hi. A tomin gen leng a ban teng pen i theihsa hi a, Sunday school ah zong Pasian in a minam Israel mite a puah a zun dingin a gam sung panin zang loin gamdang a tung mite a gam uh a puah a zun kik dingin Pasian in zang ahi ci-in ah mu hi hang. Tua ahih manin i Zogam, i Kawlgam kumpi, i Zogam leitang a kisiate le nuntakna haksa mahmah i omte, tu laitak neih le lam tawh, sum le pai tawh nong huh bek uh hi loin, mailam ciangin i tu i tate hong pil ding a, hong tei ding a, i US kumpi tawh ahi zongin kumpi nasem hong om ding uh ci-in ah hong ciah in i gam i lei a puah a zun kik dingin zong Pasian in mipil gamah, mi khangto gamah hong puakin, mite pilna, mite siamna hong musak dingin hih gamah Pasian in hong puak hi ding hi ci-in ah tua pen ka muhna zong hong hawm nuam ing. Bang hiam cih leh, Pasian in a mipihte kha lam bek hi loin, leitung nuntakna mahmah mi a bat theih nadingun Pasian in a mite mipil misiam gamah puak den hi. Ngaihsun le ua Moses mangte a kithat hi a, Pharaoh in naupa thah lakah amah suakta se hi. Kumpipa tanu in ah amah kem in ah, nalgun pan tawmsakin, nau cing dingin ah a nu a siam penpen khat thei ing ci-in ah a nu mah cingsakin, kumpi in ah khangtosak a nandaw ah. Pharaoh tua hun laitakin Egypt gam pen leitungah vangsa mahmah in mipil misiam pen hi in ah, misi huih lohna cih bang a kum zazat a koih thei, tu hun dongin en tua pilna kinei lo. Tunung bang Emmanuel ah mi khat si in ah, America pan hong ciah ding a tate ci den mawk, ni 7 hong ngak un ci mawk hi ve. Tua a muan loh nading pen hanciam kei in ah haksa mahmah hi. Ahi hang tua hunin Egypt mite in ah pyramid khet hi in ah, misi huih lohna, tu in ah Mosi te si in ah kum 10, ni 44 kap in ah a luang pen bangmah huih vet lo, nam vet lo. Tua zah in amau na advance na pil in ah, tua gamah Pasian in a mipite a makai dingin tua Pharaoh i nandaw sung panin tuan khangsak hi. Bang khangsak hiam cih leh, Judah gam panin khang leh bauh tuhtah nei lo ding a, hih Egypt mite pilna siamna gu phot dingin, tua khit ciangin Israel mite makaih dingin ah, Israel mite pen mi bangsak ding cih Pasian i ngimna pen thuk mahmah hi. Tu laitakin sum nong khak uh ciang un ah, kimkhat ten ka tate i naute pen border sawngah, Cimnuai border hi a, Victoria, Gongthu, siavuan a ngah nading cin border i puak bangmah in, Pasian in Mosi pen Pharaoh i border ah puakin a khangtosak hi. Tua manin ah, tua manin hih Judah minam itna hong nei in, Egypt mite in a minamte khawng sawt ciangduai tawh ahih ciang nasa in veina, veina hong nei in ah, tua khit ciangin ah, no maw ka mipihte ci-in khat a kitawngin thatin, tua khit ciangin ah, tua tawh a tomin gen leng, a tomin Pasian in a mipite makaih dingin ah zang hi. Tua ahih manin ah hih ken hiah kong tun ciang bang gen ka hiam cih leh, hih America pen pilna sin nadingin hoih mah ei. Sang bek hi loin, i vak bek, ansai bek lutin, Lamka bek a lutin hi leng, tampi tak lesson kingah hi. Tua ahih manin hih gam pen pilna sin nadingin ah hoih ei. A nihna ah sum thalawh nadingin hoih mah ei, ci hi. Bang hiam cih leh kong pai ma deuh in ah, sun in ah, thunget bawl in ah, khek le hih thawl bungte tawh pia hi. Ka pawlpi mite in mu in ah, hih lai kong tun ciang Nashville ah, tua ka lah leh, ka stick ka lak leh, hia thawlte, thawl khat bangzah hia sia ci, 300 hi. Hih lai ah 1000 hi ven ci. Tua ciang thawl khat manin thawl thum ei gam ah kingah hi mate. Tua ciang hih gam pen sum thalawh nang a hoih, a nek nading le a zat nading pen i gam hoih. Tua ahih manin ah, tua manin ah hong ciah kik un hong ci hi keng mate. Na sum thalawhte uh mailam ciang i gam pen i puahnop leh hih gam ah pek khat in, hia gam ah, i gam ah na lianpi tak sem zo lai hi ka cih nopna hi zaw hi. Tua ahih manin hong cilin, pilna siamna hong sinin, ni khat ni ciangin i tu i tate engineering mi pilna teng tawh hong gu in ah i gam ah hong ciah in, nong ciah ciangun bel bang le bang le hong ki-American sak lo lo in ah, kimkhatte hong ciah in ah, ka ki-American sak in ah, ta ei an khong sawk ngam lo cih bang om pah ciang tawm khat nuam lo hi. Tua ahih manin ah na pilnate uh, na siamnate uh hong ciah ning ei khua ah. Mate ken kei kal khat hong tam ning, tua hun sung bang pilna hong pia man ding, ko hong dawn ding, tentan hong pia ding khangnote, hih lam ah na pilna sang pan a mi khantoh zia na muhnate hong hawm ding. Tua bangin tunte visiting professor om ta hi. Khalkha khawngah, Lai Siangtho sang khawngah hih American-te sam in ah kha thum thum, kha khat khat tentan piasak hi. Tunung Maymyo ah ko Japan pan a sang naupang ong teng kisutuai in ah, tua Lisu ten lawmten bang gen hiam cih leh, American-te khat hong pai kum nihna hi ci. Bang tentan hong pia hiam cih leh, hih solar bawl dan hong hilh in. Ciangin ah, solar a siat le zong puah theih dan hong hilh hi. No Zogam ah zong mai kum ciang pai kik, amah pen bangmah sum la lo hi ci zen hi vaw. Tua ahih manin ah no tawh zong kitheih thei leng, hih pa pen hong vei mahmah hi, lamdang lua hi ci. Tua ahih manin ah mailam ciangin hih lai-a om sang naupangte zong mi pil mi siamna teng uh dia, tun ciang i gam ah electric om kim lo ahih manin solar pen tam mahmah ta a, kei bang tua ka omna bang pen solar tun hih pan ciah leng, mite hong lap gip teng tawh solar li le nga bang hih dingin, tua ciang a internet bang hon sawm hi. Bang hiam cih leh Thuamgum ah le ko Khuakhang ah tua kikal a om ka hih manun internet bang Mualnuam ka omna pen a lai hoih mahmah hi, ka phone bek zong. Tua ahih manin tun ciangin ah tua solar-te sawm sawm a haute in lei in ah battery nga nga tawh bulin pengka peisakin inn sung kizapsak hialhial ta uh a, zikhe titta zong zang thei ta uh hi Kawlpi khawngah. Tua ahih manin ah, mailam ciangin tua solar bawlzia, puahzia, siamnate hiah hong sin, hong ngah in, i minamte adingin mailam hunah hong pia kik dingin Pasian in note hih gamah hong koih hi, hong puak hi ci-in ah ken tua pen kei khan zu chat khat hong hawm nuam ing. Tua ahih manin ah nuam e, ka nuam lua e cih tawh hong bei loin, mate, mi pilna, mi siamna teng sum le pai hong cilin, tua bangin i minam, i gam i lei pen a puah kik dingin Pasian in hia Nehemiah a zat bangmah in eite zong, note zong hong zang ding hi cih pen na na lamen hi. Tua ahih manin ah tua bek hi kei, Esther te khawng zong mi salin om in be, tua panin a kumpi in om a, a tawpna ah Mordecai a paneu in ah, nang kumpi a na tutna i minamte ading ahih mel theih loh, kumpipa deihtakin kimu inla, hih Judah mite si ding hi ci-a lai pen withdraw kik theihna hanciam in, nang zong hih kumpi inn a na omna pen tua hang hi ding hi, ci ngiat hi. Tua ahih lecin Esther in ah bang ci, tua ahih leh thu na ngen vo. Ni thum sung antangin thu na ngen un. Kei zong ka nasemte tawh ka na ngen ding hi ci hi. Mi bek sawlsawl lo hi. Aman zong hih sawm hi. Mate. Tun ce ko kei bang sia te khat veivei, pawlpite in tua sem ding, tua hih vo ci mi hanthawn in ah, Lai Siangtho sim un, thu ngen un ci cin, kei bang thunget hat khol lo. Pasian diksa khol lo ve tua bang pen. Na sem ding, biakinn lam ding ci in ah, mi kuan un ci, kuan lo a ci hanthawn in, kei pastor bang kuan khol lo cih bang om mawk leng kicing lo ding hi. Tua ahih manin ah, Esther in ah, no zong na hih un, mi hanthawn, ken zong ka na hih ding hi ci pah hi. Tua ahih manin en la hih, pawlpi makaite in zong la hih, pawlpi mite in zong hih leh i deih biakinnte le i deih nate pen a ngah khawm ding hi mawk hi hang. Tua ahih manin Esther in ah zong tua bangin hih in ah kumpipa in bang a tawpna ah a minamte pen honkhia zo in ah suahtakna ngah hi ci a tom in ah thei hi hang. Tua ahih manin Pasian in hih gam ah hong tunsakna pen a min in haksatna, refugee bang i hih zenzen hangin, Pasian in zong Israel mite pen tua bangin ah minam khe salin koihin, tua panin ah amau pilna, tua gam mite pilna teng pen ngah in ah a minamte a puah zuan kik dingin i Lai Siangtho sungah mun tampi tak a om hi cih tuni in ah tha kong pia nuam hi. Tua ahih manin ah hih mun hih gam i tun ciangin ah Zomi ihna pen bangin identity ding hiam cih leh i pau in, i pau i mangngilh leh i Zomi hihna hong bei ding a, Lai, Zolai i literature zong i mangngilh leh hong bei ding ahih manin generation dangdang a dingin zong, nomau sangkhak sungin Zolai cihte khawng zong na na hong a, Khup Topa in ah Zolai simbu sungah nasep hoih pen in, Zomite a dingin nasep hoih bel in lokhawh nasep ahi hi. Lokhawh nasep in nasep hoih bel ahi hi, ci-in hong atsak hi. Tua ahih manin ah ko bel lokhawhna lamah na bungbung lai ding hi ung. Ahi zong tu tungin ah, singphukna, singtanna set cih zong khawng hih gamah om ta in, Kawl khawng a om ta ahih manin ah, tua bang nengneng zong i gam i lei ah kizang thei ta ahih manin ah, chainsaw cih khawng pen i gam i lei kizang thei thei ta ahih manin ah, tuate khawng zong i gam i lei ah tampi takin bel a khon zui in ah, noptuamna tampi tak om hi, ci-in ah phawk ding deih ing. A tawpna Lai Siangtho mun khat ka sim nop in ah, Isaiah a lian 31 a neu 3. Egypt mite mihing hi a, Pasian hi lo hi. Amaute sakolte sa hi a, kha hi lo hi. Hih Lai Siangtho mun pen a background gen ni ci leng sau peuhmah in ah, tua teng pen gen man kei ni in ah, Egypt mite pen kikihta mahmah. Pharaoh pen vangsa mahmah. Mosi zong lau mahmah. Pasian in, "Mosi aw," ci-in ah sawl hi. "Ka mipite makaih dingin pai inla Pharaoh kiang va pai in," ci ta. Amah den a Mosi pen hia inn pan a khang ci leng maw. Ahi a Pharaoh pa, kumpipa kiang pai kik ding pen kihta mahmah hi. "A, ka dang la nal lo, Topa. Kei la naupang lua ing. Tua ahih leh na khut ah bang om ahia? Na khut zang nuam ing," ci hi ve Pasian in. I khut mate. "Na khut sungah bang om?" "A tuucin na ciang om. Na ciang pai sin aw le," ci-in ah a pai leh gul bang a pai hi. "Den inla tawm kik sin aw," ci. Lau pipi a gul pen, lau in a mei pan a let leh ciangkhut suak kik hi. Gul pen a mailam pan i mat leh bel lauhuai a, a nung pan del a mei in man peuh le hong lehtuk ngei lo mah hi. Ciang hi cin sat vat lecin, cingguh kitat in ah tang thei nawn lo gul pen. Ahi hang, kei bang tua ka omna gul la tam ei, gul ci la tam ei. Tun hih pan bel but lei sawm ka ve, but a sau maw. Kei puak kik ding but peuh, khaici peuh hi, tuipuan muka peuh. Tua ciang singtanna, singhiang tanna, mate, a lusian khat bang om khin. Bang hiam cih leh temtuh i tan ciangin ah apple khawng pan kitam in ah, hih ciang i satte kitam in ah, tua kitam sung pan gul lut in singkungte si hi. Tua ahih man hih ci-in ah tep khawm a kitan pen amah, singkungte cidam se ahih manin ah, hih bang a teptanna, hih bang a hihna pen temtuh i phukte khatvei tawh zong kitan lo, hei khawng tawh khatvei tawh kitan lo se ahih manin ah, tuate pen hih gamte in ah amau singnote pen a tua tem pen nuam a ci hi lo in ah, bangci tan leng hih singnote pen gul lut lo ding hiam cih tua tawh amau tools vanzat khempeuh a na bawl ngiat uh hi mawk hi amau pen. Tua ahih manin ah Tua le Mosi in zong tua banga a mite Pasian in tun pai ve le ci. A Topa lau lai ing ci. Pai ngam keng ci, nial tantan lai mawk hi. Tua ciang tua le na khut na awm a koih in ci. A khut a awm a koih in. En kik sin aw ci le phak kei a kang deldel. Topa ka khut pen phak mawk le ci, amau mi phak pen amau Israel mite in a muhdah mahmah mawhna thaman hi ci. Tua ciang mi phakte pen khuapua lamah kikoih ngiat. Mi phak le mi phak lo om khawm vet lo cianga mi phak hih pen bel a khuapua lama koih ding hi ta mawk cianga dah mahmah. Nang awm a koih kik in ci, koih kik sak in a ngei bang kik. Tuna kong piak vangliatna na khut in thei hi lo hiam? Pai inla Pharaoh kumpipa samkhia in. Na mite samkhia inla Pharaoh kumpipa kiang va pai in. Tua ciangin a kihta kawmkawm pai in a tom gen leng a mite paikhiatpih hi. Paikhiatpih hi. Tua manin a khut sunga om pen Santuipi a sat ding ciang zong zang in Santuipi kikhen hi. A yang na suang a sut dangkeu a mipite hi ciangin a ot ciangin amah mi ngaih manin bangci dia a heh suak in heh vo le ci-in dawn vo ci-in suangpi dawt in sun in tui pen hong phul sam hi. A yang Pasian minthanna pulak lo ci. Lai Siangtho siamten mate, Pasian aw, hih ka mite tui duh dangtakin si lo ding, Pasian min tawh tui phu, Pasian min tawh tui phu lo hih suang panin ci lo in ama hih theih bangin a ngaihsun in heh vo le ci-in suang dawt gamseh manin Pasian minthanna mangngilh kha hi. Tua in bang phawksak hiam cih leh Pasian in pilna siamna hong pia in i hauh i neih i lampian ciang mangngilh in Pasian i mangngilh khak ding tua in hong hilh hi. Tua ahih manin Pasian in nang pen Kanaan gam mu kei ni teh. Bang hiam cih leh ka min hong daisak na hih loh hangin hong pulak lo hi teh ci ahih manin laphuakpa in Jordan gun gal ah ka ding a, a gal lam ka en hi a, Kanaan gam nuam hong kilang a, ka luah nading gam ahi ve maw ci-in Jordan ngap man loin a nuntakna Pasian la in tua Jordan, Kanaan gam pen gal muhsak bekin a nuntakna la hi. Tua ahih manin leitungah Pasian khatvei la in ei bangmah lo i cihte hang Pasian in vang hong pian pilna siamna nei in i hih pian ciangin Pasian mangngilh in ei pil ei siamna i sakkhak hun ciangin Pasian vangliatna i tung panin kilakhia hi. Mangmuhna lian 3 sungah na lu uh a no pen sa la sa lo, vot la vot lo a na om uh leh na lutung uh a ka koih meivak lakhia in midangte ka pia ding hi ci hi. Tua ahih manin khatveivei hih gam khawngah nuamsa a Pasian mangngilh kha i om leh Pasian in ei lutunga ama vangliatnate lakhia in midangte hong piaksak kha thei ding ahih manin, tua ahih manin hih mun hih gamah i om sungin Pasian sungah citaktaka na na om tawntung ding uh leh Pasian in i minamte a lamto dingin hong zang ding a, hih gamah zong kong tun ciangin biakinn tampi hawmin Pasian om nawn lo cihte khawng hi ta in, i Tedim sangmangpa khat i, a min gendah mai ni, tate bang zong Khristian hi nawn lo cih bang hi kei ta in. Tua ahih manin khat veivei US zong i muan mahmah hang a, US buppi in Khristian lo, Pasian um lo. Ahih kei leh tun i Zomite nangawn nupa buaibuai om ci. Ahih kei leh boyfriend peuh girlfriend peuh tawh om cih bang. Zi hi lo, pasal hi lo. Tua bang peuh tawh i khak ding level. Kei hiah hih Lai Siangtho in warning hong pia dingin kong simna hi. Egypt mite kiangah amah huhna ngen in, bangci dia, Uriah kumpipa bang pen, Hezekiah kumpipa bang pen, tua mite, tuate muana suana neih sawm mawk in Pasian in sin ni teh, na inn bangkua vai gel in ci. Bang hiam cih leh Pasian suang lo, Pasian hoihna, Pasian lakden napi in aman hia Egypt kumpite, hia Assyria kumpite kihta mawk in mai etet in, a gam sunga suai le kham le ngun piang tawh mai et in, latpi latzu tawh mai et hong sim kei un cici mawk ahi ve. Tua ciangah Pasian lungkim lo. Na bangkua vai hawm o, Hezekiah kumpipa. Na hawm kei leh si ni teh, a sawt lo si ding hi teh ci. Tua leh amah zong lau in, ka lai, Pasian thei ei ve. Bang hiam cih leh na minamte tungah kong piak Pasian tawh hong omkhawm ing a, Gal kong zawhpihna tampi tak om na, bang hangin nang hia Pasian um lo mite muana suana nei na hi hiam? Tun bang i Kawlgam ah zong a lauhuai tampi tak om hi. Tapidaw tampi takte in ah na matpongte uh laih in ah Khristian, Khristian panin ah natsa, Buddha bata i kiang natsa ci bek le cun na za uh khang ding hi. Meja panin ah bumhuzi cih bangah tua bang za deihna tawh mi tampi takin ah a matpongte uh, a Khristian hihna uh phiatphiat om ci mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah tuni in ah tua ciangah Hezekiah kumpipa zong kawm lam ngan khuk ding, a puansuan, Topa khial ing, khial ing, ka mawhna hong maisak in ci-in ah. Tua ciang kamsangpa Isaiah, si ni teh a cipa pen a ciah hi in ah kel kong tung. Pasian in, "Ei, Isaiah, kilehkik sin aw. Hih mipa kisik ve aw. Tua ahih manin ah a nuntakna pen kum 15 khangkhan ning," ci hi. Khangual khat bang hileh Pasian in kiangah Isaiah in, "Topa, den mah in ah nang si ni teh hong cisak in, tun hong kilehsak in, kum 15 hong ci kik leuleu themthum. Nang na thu khel baih tak ci," ci huai hi Pasian pen. A hiang Pasian i cih pa pen mi kisikte a sangpa hi. A mawhna pulak a Topa a zuan a kawi mite Pasian in a lungsim khel in ah, Pasian lungsim a khel thei pen mawh nei mite in ah i mawhna bawl teng pulak in kisik in Topa lam nga in nusia leng Pasian lungdam in ah a cihsa pen khel ziauziau hi. Tua banga Pasian lungtang a khelsak thei mawh nei nang le keite in gupna i sanna tua hang hi. Tua manin Pasian in ah ei midik in hong sang thei a, tua man hih bang mun le gamah hong koihna na hi hi. Tua manin khat veivei hih America a om Pasian um lo tampi takte le nopsa a mite i bangci a tun i Zomite nupa kim khat bang, bangci dia buai ci ei ve. Zan in ah OKG ah pai hi. Ei mite sai hi. Tua le pasal khat tawh kituak in ah, nang na khua koi lai, tua khua hi, tua bang, nang pasal zi pai maw, na numeite e, ka ci. Kai, siapa, hih gam bel numeite sawltak hiang, ei pasalte pen zi pai, ei pasalte la ciang na peuh ci-in kitawng leng, thung bang hong koih thei lai hi, ci lai hi tua pan pen. Maw taw. Tua manin nupa i kalah Khazih om kei leh Billy Graham in Christ Centered Home. Khazih pen sen laitasakin, Khazih pen i nupa kikalah i innkuan sung na koih kei uh leh bel hih gamah ei gam sangin buaina tamzaw ding hi. Suahtakna tamna munah i zatkhiat leh kituk baih zaw hi. Tua manin ken hong lausak veve ka hi, nupate tampi tak za hi. A hiang mu nai keng, a za bek hi, man zong hi thei, man lo zong hi thei tua bel. Tua ciangin tangval tampi, numei tampi za nai keng, boyfriend, girlfriend peuh tawh. Hih ta nih nei in, hih pen ka zi ci lo, ka girlfriend hi lai hi, cih peuh, hih lamten zang mawk hi. Ama ading kei pen a thum vei, a thumna hi, kei pen ama adingin a ngana hi peuh ci mawk uh hi. Tua ahih manin ah hih US gam pen pil hi, siam hi i cihte hang, ute naute, amau Pasian hi lo hi, amau mi mah hi. Aw, i Lai Siangtho simna hi. Egypt mite mihing hi a, Pasian hi lo hi. America i cihte zong mi mah hi. Mate. I kikep, i tapidaw nuntakna Jesu tawh nakpi tak i pankhop kei leh mi lakah om ding i manin mite tat bang hong ta nuam kha lehang, i Topa Jesu in ah, Pasian in, amaute maw, pil hi, siam hi na ci uh hang, tun a scientist-te bang Pasian om lo ci lai maw? Tua ahih manin amaute pen mihing hi, Pasian hi lo hi. A sakolte uh sa hi a, kha hi lo hi, ci mawk hi. A mawtaw zatte uh nuam mahmah hi, a hiang in ah sik hi a, kha hi lo hi. Tua ahih manin Topa kha i hiamzat, i mawtaw zatte Topa kha i hiamzat. I Pasian in pen Eden huan ah theiteh zang ta zen ei ve. Mawhna a bawlte pumtang a om uh in ah nupate maizum in ah theiteh loin a kalkawm uh sel hi. Ecology, tu laitak kupat environment a paipih laitak hi. Theikung om kei leh tua Eden huan ah theiteh na om kei leh a kalkawm sel nading uh om lo ding hi. Tun i gam ah theikung bei semsem hi. Singlamteh pen singgam pan a kiphuk, tua sing a kibawl hi a, tua singlamteh om kei leh Jesu gupna singlamteh om lo ding hi. Tun i gam ah singteh kiphuk mang in a beibei mawk hi. Tua man Pasian in ah sing zong zang, nahteh zong zang, na khempeuh Pasian in zang thei lel hi. A zat theih ahih ding thupi hi. Dawimangpa'n zong zang thei, Pasian in zong zang thei. Tua man i gam ah i om ciangin ah i mawtawte, i computer-te nuam hi na cih uh hang ko. Tun computer pan a, internet pan a, a kitawngtawng, a kikawkkawk, a kikoko peuh om ta mawk hiam? Tua manin tua pen itna hi loin tuate khempeuh pen tuni in ah tua computer-te uh maw, set hi a, kha hi to hi, a ci nuam hi. Tua manin ah mailam ah kei tua challenge ding a hong paisuak veng mate. Tua manin ah Pasian in hih gam i om ciangin Pasian in na khempeuh tasa pala, na khempeuh zang thei. Tuni khawngte, hih songbook den a i gente khawng, hia lampi ah zukhamte in zangin lamna in sun cam le cin lamna in zang leh dawimangpa vanzat suak hi. Hih songbookte hampha ve uh te no, Pasian vanzat suak mate. Biakinn sungah en lei-in hong pai vo cin ah Pasian zat in ah suak hi. Tua ahih manin ah nang zong kei zong i nuntaknate Pasian hong zang thei, khaninte in hong zang thei. Ya Negro tangvalte in hong zang thei, ya Mangkang nungakte in hong zang thei. Ei zong mi boyfriend peuh a, mi girlfriend peuh a i hun a bei leh Pasian khasia mahmah ding hi. Pasian dah mahmah ding hi. Kisiksik maw, Zomite America ka puak ci kha ding hi. Pasian tam veipi kisik ahi. Mi in ka bawl kisiksik a khan uh kum 10, kum 900 kua tun hisak nawn kei ning, tun kum 120 bek hisak ning ci-in ah kisik ing ci ta zen hi. Piancil a lian 6 a neu 3 le 4 ah. Tua ahih manin Pasian a kisik loh nadingin, Pasian aw, zi i zonna, pasal i zonna, nasep, job nasep i zonna, i kikholhpih dingte kuate hisak ding, i biakpiakna, tuate tawh. Tua ahih manin i laisan takah Egypt mite, American mite mihing hi a, Pasian hi lo hi veve a mate. Lauhuai veve, ngaihsut ding om veve. Ahi hang amau lakah Pasian mizat om. Ei zong Pasian mizatte hi ding. Amau sakolte sa hi a, kha hi lo hi. Amau dollar-te laidal hi a, kha hi lo hi. Khat veivei dollar in ah thautang, mi thahlup nading thau, vui thautang leina khong suak thei. Dollar in na khempeuh lei thei mawk hi. Ahi hang tuni in ah Pasian adingin ah biakinn a tawi-in tua dollar-te gamthak adingin i piak ciangun khamangthang kiman a, ahi zong mi kimkhatte in ah numei leina, pasal leina in dollar zang uh hi. Phalbi bang ciangin hih lamte hong pai. Hia Asia mite a ciu nel ve aw cin phalbi sungah khiangkawm dia thai khong hong pai uh hi. Dollar tawh a ut peuh zang thei. Tua ahih manin ute naute, hih gamah om ta hang ci-in ah i ngaihsut khialh khak ding dah hi. A dollar-te uh in ahi lo lo leina in zat leh a dollar-te uh laidal hi veve a, kha hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian in hih mun hih gam hong puakna a hang pen gen khin hang. Mailamah generations of generation, i tau i tate khang sawnah zong Pasian in Zomite ama hiamzat, ama mizatte le hih Tulsa ZBCM-te, pastor-te a kipanin pawlpi mite, Topa mizat, Topa hiamzat na suah theih tawntung nadingun, zani tuni zing ciang kikhel ngei lo Topa Jesu in note hong umpih henla, note hong makaih-in thupha hong pia ta hen. Lungdam ei le, tua zaisan ni le. Lungdam hang. I vekin dingto ni. Tuni-in ah Pasian kisam a sak thute hong gen a, i tu i tate a dingin nuntakna dingin ah gamnuam a i om laitakin a silapa hong sawl in ah Pasian sawl teng mah hong gen ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. America a om sungin ah Zogam a ding, Kawlgam a ding a lungsim a ngaihsut teng, a theihnop teng, a sinnop teng Pasian in pilna hong piaksak hen la, khansau in ah i gam cidam nadingin hong zatsak semsem ta hen. Tuni in kikhawm mimal khat ciat nakpi takin lungdam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Dam lote teng panin damsa in ciah ding hi hang. Suakta lote teng pan suakta sa in ciah ding hi hang. I lungsim nawngkai thei hi mataw. Ahi zongin tuni-in ah Topa'n na lungsim sungah teltheihna hong pia hen la, na lungsim sungah Topa'n daihna hong pia hen la, tua tawh kal khat sung ama ding, pawlpi a ding, innkuan a dingin na sepna, na kalsuanna, mazanna Topa'n pia ta hen. Thungetna nei ni. Topa lungdam ung. Tuni-in ah nangmah biakpiakna, phatna tawh hi zongin, piakkhiatna tawh hi zongin, tuni-in na kammal pulakna tawh hi zongin nangmah kong biakna uh Topa, nuamtakin hong zawhpih manin ah lungdamna kong ko uh hi. Topa, tuni ka zak uh kammalte thupha hong piaksak inla, kote mahmah kisit kikin, ka tate uh sit in, ka tute uh makaih in, khangsawnte in ah nangmah Pasian, Jehovah a nungta Pasian hong thei in, nang zia nang tawh mah kalsuan dingin tuni ka zak uh kammalte thupha hong piaksak ta in. Lungdam ung Topa, na silapa nangman thupha pia inla, a paipaina, a tuntunna mi a ding thupha hisak inla, Pa Pasian, a sinnop a theihnop thute sinin thei in, Zogam kipuah in ah, leitang mahmah in ah cidam kikin, nangma hoihna muh nadingin ah na tapa hong zatsak lai ta in. Topa lungdam ung, tuni-in ah kote cidam tang kikhensak inla, inn le lo nuamtak tungin ah, kal khat sung ka masuatte uh ah gualzawhna, cihtheihna, mapaina, daupainate ka ngah nadingun thupha tawh hong kikhensak in ci-in ah lungdam ko-in Jesu min tawh kiap ung, Pa Pasian aw. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen.